Спорт норма жизни федераци программи пулӑшнипе республикӑри спорт шкулӗсем ҫӗнӗ хатӗрпе пуянланаҫҫӗ. Шупашкарти Олимп резервӗсен шкулӗсенчи улшӑнусемпе Алексей Енейкин паллашрӗ. Шупашкарти Олимп резервӗсен иккӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекенсем кунта нумай пулмасть илсе килнӗ вӗр-ҫӗнӗ йӗлтӗрсене пӑхса савӑнаҫҫӗ. Кашнийӗ 40 пин тенкӗ тӑрать. Ҫӗнӗ хатӗрсен ытларах пайӗ хальлӗхе ҫӳлӗксем ҫинче спортсменсене кӗтет. Вӗренекенсене валли кунта нуски-трико таранчченех ятарлӑ ӑшӑ тумтир кӳрсе килнӗ. Эпир халь йӗлтӗрсене пӑхрӑмӑр, вӗҫех ҫӗнӗ, питӗ чаплӑ. Эпир патаксене пӑхрӑмӑр, ботинкӑсене пӑхрӑмӑр. Иккен кун пек экипировкӑпа йӗлтӗрсем Чӑвашра никамӑн та ҫук. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫакӑнпа халь тренировкӑсем тухатӑр? Ҫавӑнпа халь тренировкӑсене ҫӳретпӗр, вӑйлӑрах та вӑйлӑрах тренироваться тӑватпӑр. Халь пирӗн ҫӗнтермелле кӑна юлать ӗнтӗ. Спорт шкулне пуянлатмашкӑн федераци шайӗнчен вунӑ миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Вырӑнти хыснаран вара икӗ хут нумайрах. Биатлонистсемпе йӗлтӗрҫӗсене валли 180 мӑшӑр йӗлтӗр, ун ҫумне ҫирӗплетмелли хатӗрсем, патаксем, 70 мӑшӑра яхӑн коньки, ҫил яман ҫи-пуҫ тата ытти спорт инвентарӗ туяннӑ. Кашни уйрӑмри спортсмен валлиех ҫӗнӗ хатӗрсем туяннӑ. Пӗтӗм ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ вӗсене пӑхса хамӑрӑн тоже хамӑр ӗҫленине кура хамӑр та мухтанатпӑр. Тав сӑмахӗ калас килет Россия правительствине, хамӑр Чӑваш Республикин правительстви те мӗншӗн тесен 20 миллиона яхӑн хамӑр Чӑваш Республики пирен укҫа уйӑрса пачӗ. Ҫӗнӗ тренажерсем те хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Ҫамрӑксем кунта тем тӗрлӗ хускану та тума пултараҫҫӗ. Ҫапла майпа сывлӑха ҫирӗплетни спортсменсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Эрне каялла кӑна кунта вӗренекен икӗ ача Раҫҫей спорт мастерӗн нормине пурнӑҫланӑ. Олимп резервӗсен спорт гимнастикин шкулне те пысӑк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче кӑна кунта 8 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх тӗрлӗ хатӗр туяннӑ. Ятлӑ-сумлӑ спортсменсем тренерсемпе пӗрле савӑнӑҫне пайлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ снарядсем халӗ халӑхсен хушшинчи стандарта тивӗҫтермелле. Чӑваш Енре паянхи кун гимнастика шкулӗ пӗрре кӑна. Ҫавӑнпа та кунта нумай ача ҫӳрет. Малтанхи спорт хатӗрӗсем майӗпен кивелсе пынӑҫемӗн вӗсене ҫӗнетес ыйту ҫивӗч тӑнӑ. Халӗ вара ҫак ыйту татӑлчӗ темелле. Паха йышши спорт хатӗрӗсене шкулта ҫак кунсенче вырнаҫтарса пӗтермелле. Ҫӗнӗ ҫулхи каникулта вара ирӗклӗ хӑнӑхтарусен кавирне улӑштарма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.